Tsüngrem o ka zünger asenoki Tsüngrem o dang jagi meyiptsü. Abijemtsü, Shin 16, tekong 31 agüja aliba lai asenok den züngdi. Kübu apubaji, kübu apuba kolakji sentsüwangshi korang. Aji temeshiba taküm ajanga ajangzüker. Kübu apuba kolakji sentsüwangshi korang. Aji temeshiba taküm ajanga ajangzüker. Tsüngrem o tulu, kübu apuba kolak paji korang mesüka lir. Aser iba korang mesükbaji sentsüwangshiba korang ta laishiba jagi ashir. Aser iba kübu apuba korang, sentsüwangshiba korangji temeshiba taküm ajanga ajangzüker ta asür. Tanü agüja aliba meraket arishirtem ta agüja lir, aser kübu pua Tsüngrem sentsüwangshidakja temeshiba nung aliba takümtemji merataket tain rogotemja ta laishiba jagi ashir, aser onük jagi ashir. Kübu apuba ta kodang südir, nisung ka kübu kodang pur ngudir, pa ya joko nisung taina ya ta asenoki repranger. Talangka aliba nisunga arishir ya, item ya ta tebur tetsüra asenoki reprangteter. Paji, laji, tazünger asang, mazünger asang, takar asang, makar asang, saka pa ya temetetba aika ajanga aoba taküma ya. Lendong, temoatsü, tepela, tejashi, shisa balala, mopung balala atendanga jajaba nisung ka, temeteter nisunga ya. Taji asenoki pa dakji, la dakji repranger. Pa taküm dakji kodang reprangdir, ait pa ya tangar dang nungibo arishi talangba ya, tetezü pa ya Tsüngremi meimba taküm ka süla. Taji asenoki iba kübu pur aliba nisung ka dakji, odanga kecha shingaia meshiaka, pa yabo taina arishi kanga dang talang aliba nisunga, lenden metong ajak asadanga metetba nisunga, experience nisunga, aser pa ya arishi li Tsüngremi moatsüba ya. Taji normal nisung ka dia yamaji kübu apur dakji ajiteter. Saka Tsüngrem o jagi asenok dang tanep bener arunübaji, arishi alangba ya, odang langnü agi alangba masü, kübu apubaji punüba agi apuba masü aji, kübu apubaji masü. Saka Tenüngsang Ken 91 nung teti azüngba laishiba, shibai tematiba jenokdak alir, pai ajak takoksang akümpok nung alitsü ta ashir. Shiba takümi temeshiba akümpok nungji alir, pai ajak takoksang akümpok nung alitsü. Tekong 16 nungji, arishi talang agütsütsü Tsüngrem tsübuba, temeshiba nüburtem nemji, arishi talang agüja, pai jangratemdaktsütsü, aser tekümtetji sayutsü. Anungji tanü senior citizen akümba ja, odang akümba masü. Saka asenoki Tsüngrem kanga dang meranga akümtsübua, Tsüngrem tenzüka, lenmang balala nung temeshiba yimya amaji alitsü merangba agi tanü kübu pua senior citizen nungji züngsema lir. Ashiko, asenok pur külemi dang ain, saka temeshiba lenmang memetet. Tsüngremi ashiba mangar, ta aser ainba aika, küm 30 nung lokzüka wadokba, 40 nung lokzüka wadokba, 50, 60 matongdang lokzüka wadokba aika dang asenoki angutsü. Saka asenok dak kecha tajung meliaka, Tsüngrem tsütsü dang tejak tera ashiba ajanga, Tsüngremi asenok nem arishi agütsüra ya ta asüba temoatsü iba laishiba ajanga angur. Tanep meraket arishir ya shirnok ta asüba ya ken asenok den lemsatepner. Aser iba nungji arishir ta asüba ya asenok Ao agi A, R, I, S, H, I, R ta arishir ta asür. Anungji mera taket ka kümdaktsüba arishir dak Tsüngremi asen ni Tsüngrem bushiba agi pa nungi angazüka mera keta dang ainba nübutem, tamanger lokti, tantsü tambu, lokti nung, yimten nung, arogo nung, telen balala nung, meraket ket ket dang, reprangba, ranglokba nisung ya shirnok taji asenok den ken lemsateptsü. Tongmelang agi dang lemsateptsü. Anungji mezüngbuba a ta asüba, asenok Aoribo a ta dang asürji, a. A tetezü ajemaluba. Nisung tain kümli ajemalu takümba süli. Tainba kümli ajemalu takümba süli. Kechiba ajemaluji akümer? Koda ser nisung ka takümji ina, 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 ajemaluba, ajemaluba ta yinteter. Mati tapu 28, Mati tapu 11, tukong 28 nungji, Yisu Khrista nungi angazüka ainba tain rogoji ajemalua akümtsüba sa, kechiba süra bang Yisu Khristaji ajemaluba taküm. Anungji inli ajemaluba, inli ajemaluba, inli ajemaluba ta, tain rogoji ajemaluba, ajemaluba ta, angema aluba, süngjang tangzüka, joko tetangzükba süngjangji makok, kongsang angemzüka aluba amai, asenok tain rogotemji joko tazükba lenmang balala nung taremzükba tsütsülena, mesüra bang shisatsü balala, mesüra bang tetoktok shisatsü, mesüra bang ano rasa rabongba item ajak nungji joko azüoka, aremzüka, ajemalua akümba taküm, itemji meimchirtemi kanga dang meraketa repranger ta asüba asenok den lemsatepner. Tanabuba ojang R, aser ibaji rarem, rarem. Aser asenok Aori kodang rarem ta südir joko mejangjai wadokba dangji rarem ta sür. Ano ojang tanga kati rema aoba, milen tesangwa rema aoba, mesüra bang ochi ta nungi nisungbo angur saka mejangja rarema angur ta asenoki jembir. Anungji R tetezü rarem. Tenüngsang Ken 9, tukong 5 nungji asenoki laishiba ka teti azüngba itemji shia angutsü. Parnok pongmang ka ama anepdang, parnok aika ama meyir, anepdang aji apunger aser ainer, nikongdang aji azülar aser aser ta aser. Anungji asenok taküm kanga dang tashi ita ain, saka joko rema aoba mapang. Lapu naru tajung apongba nikongdangbo rema aoba amai, asenokji akinaka makinaka rema aoba mapang ka lir ta iba R jagi raremba mapang ta asenok den lemsateper. Aser iba raremba joko rema aoba lokti tsütsülen na joko tera, joko akidang ama to yakpang shilem makiteter. Arogo nunga akidang ama to yakpang shilem makiteter. Tanela nungbo jangrar, shisatsü lir, tejangraba lir, lenmang aika nung yamaji. Saka joko inyaknüba ama minyaktetba mapang ji rarem mapang taji asenoki angateter. Tashirtemi ashiba ajanga raremba mapang ya roker sülen metenzüker. Saka raremba taküm ya 20, 25 nungibo tenzüka toker ta lai alima shisatsü temang bushirtemi, shisatsü bushirtemi yamaji ashir. Asenok nisung ka kodang indir, küm 30, 39, oda 20 tashi nungji, kenyongi jertpera. Aser kanga dang ozü amai kera kera, tsünüba inyakba mapang aser. Saka item tebushidangeri ashibaji, 20 sülen nungibo, iba ama jertperabaji joko masüra ta aser. Jertperaba ya joko rarema tanem tanemi 30, 39 nungibo tenzüka toker. Nisung ka memory, shisatsü, ibaji küm 24, 25 ta shidang junga lir ta aser. Aser iba sülenjibo joko pa memory ja joko rarema tenzüker. Tetenzükba kimongji roker nungi tenzüker masü, saka raremba ya 24, 25 nungi tenzüka toker. Ano asenok tashi, shi tashiba ya küm 30 ta shidang tashi alir ta aser. Ajak den toktepteta, physical tashi ya mapa tulu inyakteta, inyakba ya küm 30 tashi dang inyakteter, küm 30 sülen nungjibo joko tanem tanemi raremtsü tenzüker. Ano asenok taküm nung rarembaji aika dang lir. Saka raremba nungji tongtibangsa, joko nisung ka kodang lir tongdir, idangjibo joko pa shi tenük, tebang, tebu, teni, tenarong, aser pok nung tetsüng, tezü, teret ajak ya, joko pa sasa dang rarema tenzüker ta asür. Joko tanem tanemi aji ta tura aliba to, tanemi ta angemzüka aluba ama, joko 20, 25, 30, 40 ta nungibo joko asenok ya rarema alu. Anungji tanü tainrogo asoshi jembidang, raremba ya, tain akümba, rokra tongba kisüng agi raremba ajema aluba masü. Saka onok asüng atura mesüka angutsü akok. Mesüra bang onok dang tanübo ya tashi ka tebur junga angutsü akok. Saka temang repranger aser shisatsü bushirtemi, o, lanu putu teti, lanur teti masür, ayir teti masür, asangur teti masür, küm 20, 25 nungi raremtsü lenmang balala nung, shisatsü balala nung, lenmang balala nung tenzüka tokra. Adianutem, anungji ni asenok den ayongzüknübaji, raremba ya joko tainrogotemi joko teinyaknütsü aika minyakteti aliba mapang, küm 60, 65 tongrabang, joko chi ya anaben mesükia aliba to kendang chiyonger. Kilometer ka jaja aliba to anarong dena kilometer tesadang ka dang jajar, mesüra bang mapa yamaji. Kangkenbo asen sasa asen dak tezü zanga, ni ya yamai kara ainer nung ya, yamai tashi media kümer nung ya, ta ka bilemia alitsü akok. Saka alimar yimya nung, tang nungi dang tenzüker masü, 20, 25 nungi tenzüktakaji, hai ya ni ya tatongla tonger ta pei sasa angateta accept asütsüba. Pei sasa kodang accept südir, aji taneptsüba process, healing process tetenzükbaji lir. Saka karbo, ya ni tang yonga agi yamai majunger nung ya, ta pei takang rasara bonga süra bang, aji taneptsüji mangur, pei takang jashi akümer ta asür aji. Anungji asenok tainrogotemi yamala shisatsü nung, inyakba nung, liba liruba nung, aji ajemba nung, mesüra bang health tsütsülen, tera rarema küma wangera bang, ya yimya danger ta asenoki angalema agizüktsüta süra bang aji taneptsü angubaji asütsü. Tasembuba nung ai, asenok Aori ai ta asübaji, aji ojang aika dang lir saka tongtibangsa tanep benarubaji intsü. Asenoki intsü ta asür südi. Süng temulung. Telungtiba to, ado intsü ta asür. Aser iba intsüba to, joko noka agi alep nunga kangabo melepoker ako. Atobo joko merang amai temerang kümer lir. Aser kojal yokti asü nunga tanga süng nung kojal ka anaka naka idang, intsü nungbo kojal 12 rong dena, aji 10ben akura maitsü akok, aser kojal aibaja tekirak timba asütsü. Tetezü senior citizen ka akümba tintet rogoji, joko lima, alima mapang, maparen ajak nung kanga dang intsü lungtet lungteta. Joko teküp tapu toktsü ajak apu toker. Meseni itetba portion ka lir süng nung ya. Asenoka süng amshir aika dang lir. Anungji süng nung ya teküp aser süngsa asü nung ano tema süng ka lir, telung süng ka lir, telung süngji intsü. Aser mesen tarzü ai nunga süng tema ta shijang aitsü, aser intsüjibo mokongshitettsü, mesen ya mokongshitetsü. Anungji intsü tetezü joko asenok dak tapu aika ateplok jaka joko mayir. Asenok joko jungjunga ruteta toker ta asüba mapang, intsü mapangji dang lir. Ephesa tapu 4, tekong 22 ni asenok den ni laishiba ka, ibaji tali angatettsü asoshi zünglokner. 22, asenok akidang, lia aruba taküm yimya, tejen nung, külakokja, raksatsütsü, tejangraba liasü, aji indokang. Aser nenok temulung nung tasen küma, nisung tasen shiba Tsüngrem mesük nung, mesükba nung ochi tajungba aser temeshiba nung yanglugo aji semokang ta asür. Anungji asen taküm nung, lanuba nungi tenzükdang, asen dak mapetba, Khristan ka taküm nung mapetba, süngküp, süngtema, mesüra bang terbangtsü, kongra, kechi, kongrak kechisa liasü, item ajakji kaken, kaken, kaken ta süshi apudokba ama, tejen süshitemji apudoker, joko Yisu mesükba, intsü süngji, ochi süngji, tindangba süngji, marakzüba, tatidang kecha kia matongba, mesen kecha kia repoka aitsü makokba, temulung tet, ochi nisung asüba dangji senior citizen, mera taket arishirtem ta asübaji, züngzünga, ochi nung, marakzü, kecha temenen nema mainshidaktsü, tatidang kecha nema marakzüdaktsü, indang indanga nokdakba taküm, intsü ama takümji meraketa repranger. Ta pezübuba nung, shisashir, tain rokotem ya shisashirtem lir. Aser iba shisashirji ashiko tazüngra alitsü akok, mazüngra alitsü akok. Saka joko kodang tain roko rokerji tongdir, nenok ya PhD degree ka dang masü ana asem anguba den kasasa lir. Shisashirtem, kaketshir, ta kodang südir, kaket bushiba lokti, kaketshir ta sür. Saka joko yimya balala ajak nung, joko ajangshia adoker, tazüngertemi azüngba, mazüngbatema joko ajangshia adoker, tantsür tamburi aika ajangshia adoker. PhD zünger, ako teta zünger, tashir, tulurtemi arua ashibaja, obulai kala yamai yang bilemer do, ta aser o tongmelang ka tsükdaktsü nung, ait hao, ajangshidaka, ta asütsüsa. Shisashirtemji aji tintet rogo. Aser item shisashirji alimai institution-i agütsüba masü, college-i agütsüba masü, university agütsüba masü, saka alimai agütsüba, tzü mopung ya agütsüba, süngdong lidong ya agütsüba, tensa mapang balala agi aji benarutsüba shisashirtem lir ta asür aji. Anungji iba lai oji tali jangja metettsü atema, Yob tapu 12 dangi asen ken odi. Yob tapu 12 nungji yamai ashir, tambur dak temetetba shisatsü lir. Aser ar ashir dak tangatetba mali no. Shisatsü aser temetetbaji Tsüngrem nungi. Pa dak tasa aser tangatetba lir ta lai o jagi ashir. Yob kaket jagi tambur dak, tantsür dak, ar ashir dak tangatetba shisatsü lir. Aser parnok dakji tasa lir ta asür. Parnok dakji plan tem lir, idea lir. Tantsür tambur ya, tantsür tambur dang masü. Nenok kolok shisatsü nung ya, odang shisatsü aika lir. Lanurtemi yagi inyakner. Saka tantsür tambur nungi yamaji masü, ilenba ya aor ta aser mekena tongjo. Ajang tajungba sütsü akok. Tasaji tantsür tambur ya agütsür. Aser yagi aonungbo raratepa aotsüla, nungtepa aotsüla. Saka tantsür tamburi yagi odang angjo, yagi ta aser ta arurangjo, ta aser abang ajungtsü akok. Anungji tantsür tamburi ashiba tasa nungji kodang jajadir, alimai agütsüba tasa amabo masütsü akok, saka ajaki lenmangji tongteter, nükjidongji tongteter. Anungji tain rokotem ya, shi lenmang balala nung ania liaka, saka shisatsübo tesüngmangtsü bener aliba takümtem. Lai puti meteter, laishiba miba zülur William Tyndale ta aser ka liasü. Aser William Tyndale ji paji tain aküm tashi, pa dangji walking library ta sa aja. Kaket nang jaja aliba taküm ka ta sa iba laishir dangji ashi. Kechiba süra bang iba laishir jagi pai kaket azüngba aika meteta lir, pai taküm nung tanela wadang nung ajangshiba aika meteta lir. Anungji kechi mapang nung pa dang asüngdangdir, oda lenmang nung asang, town nung asang, arem nung asang, iba William Tyndale dangji asüngdangdang pai library ka nungi shisatsü agiteta agütsür ama iba William Tyndale tebang nung jagi shisatsü tasajisa lemsatep ta asür. Tanü iba mesükang, asenok yagi tainükotem aika, kaket nung aika, tekolak nung bener jajaba nüburtem lir. Aser asenok lanurtemi parnok dak nungi kibok kisema shisatsü agia, aser parnok den tongtepratepa inyaka aotsübaji kanga dang tongtibang. Iba shisatsü jagi kin ka ajungmesür, tim lenmangi yoker, aser lanurtemi lenmang balala nung kanga dang nungtepa mesüra bang tashi magi aotsüba lenmang aika nung kümzüka tainükotemi tasa agütsüba nungji Tsüngrem sentsüwangshidakja nükjidongji tongteter. Anungji pezübuba ya kanga dang tongtibang. Arishir shiaji tazünger dak dang shisatsü lir masü, saka mazüngera shisatsü lir. Anungji tangbo roker tonger yabo joko tazünger balaka, mazünger balaka ta tenem tashi benshia aruba to tenem sülenbo joko ajak sakogo dang shisatsü bena aliba nüburtem ta asenoki angateter. Anungji asen arogo nung shisashir aika dang aliba ngua kanga dang Tsüngrem tenüng asanger, aser iba jagi asenok yimten arogo shisatsü jagi len anitsü. H, hon taküm. Alima nung tetendangba, tatidangba, balala, balala, balala. Saka Tsüngrem meimba nübur, Tsüngrem akümpok nung alitsü merangba nübur, pa temeshiba nung jenoktsü merangba nübur, parnokbo Tsüngrem tazükba jagi azüoka dang arur asü asünung. Pabo tatidang ka süli temerutetba. Ano lendong ka ajuruli temerutetba, temerutetba, temerutetba küma hon mesüka tanela ja lir ta Tsüngrem o jagi ashi asenok den lemsateper. Mapang kümzüktsü asoshi, asenoki laiji mazünger saka Yob tapu 23 tukong 10, aser Mezüng Peter tapu 1 tukong 7 aser 9 nungji, tainükotem dak iba hon mesükba, joko tsükshiaka marakzüba, tatidang balala agi tendangaka joko ruteta toker, rongteta toker, sentsüpranga aliba taküm, itemji mera taket arishirtemji lir. Arishibo arishi keta lir sür nung, tatidang ka aruli, ajia chioka tokli. Tetendangba ka aruli, ajia mesüteter ta asüba sürabang, ashiko yimya kar nung ait nisung tain sür nung, kecha tain memesüka na ta ka asütsü akok. Saka mera keta reprangba arishirtemjibo, ai, kechi koma asünung aji parnoki joko aji, yangji metsüktsü asüng, yangji malangtsü asüng, parnokji tamang nung yamaji asüng ta asüba. Tamang nung ruteta tokba, hon mesükba, sentsüprangba, nisung dang, nisungtemji mera keta arishia aliba takümtem taji asenoki angur. Trokbuba arishir aibaji kanga dang tongtibang. Aser iba tongtibangba aibaji inyakba, inyakba ta asür aji. Aser iba inyakba baji lenmang ana asem ka nungi iratettsü akok. Mezüngbuba Timothy tapu 4 tukong 8 nung yamai ashir. Kechiaser temang inyak sangshi tajangzük kar. Kechiaser temang inyak sangshi tajangzük kar. Anungji temang araksa aliba ya tajangzük lirko. Anungji shi azü ania aorji, joko dang tamen dang timba mener, temejang dang timba mejanger ta asüba kisüngji masü. Saka Laishiba ashibaji temang araksa inyak sangshiba nungji tajangzük lir. Anungji asenok tainükotem yagi ano exercise asütsüla. Exercise asütsüla. Yisu pa ya Tsüngrem. Aser pa dak ya kodang tashidak ka temdir, pai tamokongshidang, paji anaba tokra alitsübaji kechiba sürabang Yisuji Tsüngrem asen to. Aser Yisu jagi tangar aneptsürji pa dak timtem arutsübaji, aji kecha tsübua mali aji Yisui. Saka Yisui pa temangji Tsüngrem tenlaki ta pai merükteta, meshiteta ayuba asenoki Laishiba nung angutsü. Aser tongtibangsa, Yisuba ya lanuba nungi pa carpenter inyakba nisung. Tetezü asentsü sena temang araksa aliba taküm ka liasü. Yisu ya pa taküm tepiyong jajaba ya, laiputi shisadangertemi ashir, Yisu yagi pa taküm aliba tepiyong mile 2500 jaja ta asürji. Mile 2500 jaja ta asür. Aji kilometer nung kodang convert südir, kilometer 60 shika adoktsüji. Anungji Yisu ya tetidang araksa jaja aliba nisung taji asenoki angur. Anungji asenok tain akümdang, joko shi azü ani akümdang, tezü kangtener, ter dagi menokdakteter, aji oda saka kangasa shia masü, saka tera tera araksa exercise asüba ya kanga dang tongtibang. Aser iba jagi tashidak aika arutsü aliba aji nokdanga adokra. Ano inyakba rongnungji, ajungbena mapa tululu inyakba yagi lendonga bena arutsür. Anungji tantsür tambur ya, taraksa araksütsü, mapaji tera terabo inyaktsü, saka kanga heavy work, kanga sashia kodang inyaktir, iba jagi taküm nung lendong bena arutsür. Temulungjang, tezü tera, mesüra bang shi nung timtem bena arutsür. Anungji nenok inyakba tsütsülenji tashi agi masü. Akidang lanuba inyakba, tashi ka dang inyakba masü. Saka temang anema alitsü asoshi, asentsü tera tera sendoka aji inyaktsübaji kanga dang tongtibang. Tanabuba Timoti tapu 4 tukong 13 nung, Pauli ashiba o tajung ka lir. Aser iba oji yamai ni asenok den azünger, ni Troa nung Karpo ket nung yutsüba ket nung semoktsü tu, aser kakettem tu, tongtibangsa shikep kakettem tu, na kodang arudir itemji benarujang ta asür. Paul kodang tsünglen chiyokdak liasü, pai Timoti dang, na kodang ni semdangi arudir, ni süshi tu, aser kakettem tu benarujang, aser kaketjia shikep nung züluba kakettem tu benarujang ta Paul ya ashir. Paul ya senior citizen ka liasü. Pa Paul asüba mapang ya küm 64, 65 ta asüba mapang nung Paul ya tepset, Rom yimli kübok pa ya tepset. Anungji pa senior citizen, aser ya pa tatembangbuba tsüngden chiyokdak aliba mapang ya. Anungji pa senior citizen ka saka mapang shia pai kaket azüngtsüji jangra. Tekolak shisatsüji amshia anogoshia yamaji inyaktsübaji pai jangra. Anungji kaket azüngbaja inyakba rongnung ka lir. Asenok tain rogotem yagi, ano kaket ya maneni züngrabang, ne tekolakji teti exercise sa litsü. Kodang tekolak ya exercise sa melilir, ama temba tera, tera tali tekaraba pulutsü, aser imaji timtem adoktsü. Ni metetba Aor tambur ka. Pa küm 90 tema nung angasü, aser pa küm 80 asüdang, pai laishiba ya, pa ao ka laishiba ya, pai exercise book ka nung anogoshi zülu. Küm 80 tema asür nung, odang zülu aji. Zülu aser pa morning exercise ji tatsüka jajatsü, anogo tepiyongji, itemji, ano copy züka zülutsü, ta sa liasü. Iba mapang tashi nungji ni, o, iba tambur yabo kanga dang nendaka meranga inyakba, aser pa ya laishiba tsütsülen kanga dang tenendaka ya, ta dang reprangtet. Aser aja shidak dang liasü. Saka pa iba exercise kaket azüngba züluzükba jagi pa tekolak memory ji shidak toktsü asünung pa tasünü tashi semchir tenünga asüng pai bilemtet. Anungji, asenok takümbo junga lir saka ama toker mebilemteter ta sürabang aja jangra matem. Anungji asenok kaket azüngba tera tera araksa asentsü sendokba yagi arishi langloker, meraketa lanurtemi, aturartemi, na ama li na li ta meraketa repranger. Anungji asenoki mera aketbaji kanga dang junger. Meraketa azüngba exercise asüba tamang nung amendaka hon ama litetba takümji kodak yatur ta asüraji. Anungji item nüburtemji tekümtet ngua hon ama tamang taküm lir, mapa aser inyaksangshiba temang ajak wazüka, shisatsü wazüka ayuba takümtemji meraketa repranger aser kodaka ajangzükteter. Tatemsa R, arishir rongnung R ji renema aliba. Adianutem, renema aliba ta asüba ji ajenoki tangatet dang lir. Mati tapu 24 tukong 44 nung yamai zülua lir. Anungji nenok renema liang, kechiaser nenoki mebilemba mapang ka nung nisung chir arutsü ta asüraji. Nisung chir arutsü. Renema dang liang. Mebilemba mapang nung nisung chir ji arutsü ako. Ano Tenüngsang Ken toker nungji ano maneni ashir, meimchirji tenem ser metsü, mesüra bang lir anasang alir. Tetezü neter, tir, Tsüngremi moatsürtem toker, ano karbo alaka noklanga alir. Saka tenem matongdanga ashiko kar kala wadoker nung, rokür matongdanga kar kala wadoker, neter nunga dang wadoker. Koba mapang nunga jajar memetet asendo. Saka kechiba asenok den iba ya lokti, tain roko lokti den jembir ta asürabang, alima yimya küm ainba isap nungji küm lir nungi nisung ka joko tain ta tenzüker ta asü. Nisung tain na. Joko late adulthood ta asüraji, late adulthood. Asenok ya tanur asüdang infant, baby ta asür. Tain longlong dang ya adolescence ta asür. Aji küm 10, 19ba ya. Aser 20 nungibo joko adult ta asür. Adult nungji telemsa asem lir. Early adulthood, middle adulthood, aser late adulthood. Anungji küm 30, 35, itemji early adulthood. Küm 40 nungi 45 ta shiji middle adulthood. 45 nungibo joko tenem angamoka aiba nungjibo joko late adulthood. Anungji joko tatem pangba lokti ta aji asenoki alima shisatsü ajanga bushiteter. Anungji kechi mapang nungsa südir sang, nisung kaji yaktaka ajar, menuaka ajar, saka kechi mapang nung Tsüngremi jadir joko ni renema lir ta ashiba mapang asütsübaji kanga dang tongtibang. Anungji o tembanga asenok meimchiri meraketa, iba tantsür yabo, iba tambur yabo, iba otsüla yabo, iba obula yabo, kübu tambu yabo, ketsü tantsü yabo ta reprangba meraketa reprangdaktsütsüba aika dang lir. Saka meraketa reprangbaji jenjang kabo ali nungang meraketer. Jenjang maketra koda meraketsü. Anungji tatenzük dang laishiba nung asenoki zünger tenzükba ama do, kübu abuba kolakji sentsüwangshiba korang, aser iba korang, sentsüwangshiba korang, tajinütsü korang, tereprangütsü korang, tenükshitsü korang, imala korang pajibo Tsüngrem temeshiba ajanga dang arur ta asü. Aser item temeshiba jaklatemji ajemaluba, rarema aonunga pei sasa agizüktetba, indang indang ochi nung litetba, shisatsü agi arogo lokti len aniba, hon ama tetangshi teperang taküm, aser mapang aser tensa ajak nung inyaka meranga tatishitsü küma, oda pa liba lirba ajakji ano lanur danga tajungba, Kalebi ashiba ama, ni ano tashi ta lir, ta shisatsü lir, ta shitetba ama kerang keranga araksa aliba, asentsü sentoka aliba, temang anepaluba, aser kechi jenjang nung, kechi mapang nung, yipten nung asüng, menden nung asüng, jajadang asüng, mesüra bang kari nung asüng, koba mapang nung ajajar metet saka ni renema lir ta shitetba jenjangji meraketa repranger. Aser iba ama meraketba takümji Tsüngremi shitak, ya ni kübu pudaktsüba shitak, ni südaktsünüba ama pai litetra ya ta temulung asüba takümji aji lir. Anungji kübu apuba kolakbaji sentsüwangshisa korang, aser yamala tenükshitsü korangji temeshiba Tsüngrem akümtsüba nungi arur. Maneni Tsüngremi asen arogo nung aliba tai anogo talidang moajang.